Vandaag geiht dat üm dat Thema Elfjen. Wi wiesen jo, wo man en Elfjen schrifft. Toeerst bruukst du een Woort. Denn kamen twee Woorden, denn dree, denn veer un an'n Sluss weer een Woort. Dat maakt tosamen 11 Woorden. Dat Thema is heel egal. An'n besten passt in disse Tiet aver seker wat to dat Thema Winter of Wiehnachten. Hier kummt mien Elfjen för jo. Schöfeln. Snee fallt. De klore Luft. Ik mag dat geern. Wintertiet. Tosamen mit en poor Biller of en bietje Klöör is so en Elfjen bestimmt en fein Wiehnachtsgeschenk.